La problemática ahorita es que tienes mucho tiempo que no pasa nada de las máquinas, entonces todo lo que es el canal, conforme está pasando el agua, se está abriendo todo el arroyo, entonces eso hace que sube el agua hasta la parte de arriba. Estuvimos todo el día moviendo toda la parte de aquí, estuvimos de aquel lado también rellenando toda esta parte de este lado, entonces sí estuvimos todo el día, ahorita todos los andamos así ya súper cansados. Buenas tardes, informarle, bueno, ya el paso ya está liberado, nos queda pendiente todavía de recoger algunas llantas, alguna basura, pero bueno, pues a informarle que ya por lo pronto está liberado el paso y estaríamos concluyendo en los próximos días, pero de mañana le damos nuevamente seguimiento.